अल्लाह के थौजालदगी अखोई ज़कात की मतांगदो अहुम सुबह तांकक फाव खंगमिनख्रे ngasi muka mari suba tangkak oino zakat pi dabagi dandi singi matang lakpa hadis karo punna khangminase huzur sallallahu alaihi wasallam na haibiramai kana agumba amano sana natraga chandi gi mapu oiraba matungdo madugi zakat pi drabadi kayamat ki numitta sana amasung chandi adubu kombak oina semgani amasung मधुबु मई हौब मखै साहल्लगा महाकी मनमगन मराइबग अमसुंग मख्वांग दे नपकनी असुमना हन्ना हन्ना मई इकलगा कयामत की नुमित चुप लाकनगनी कयामत की नुमित अदुगी चांगदी दुनिया के हिसाब ते चही लिसिंग यांखै ओइगनी मसीगी मतुंग द महाकना चटकदब मफम जन्नत नत्रगा जहन्नम दो चटहनखिगनी नुंगसिरबे चिलिनाउसिंग मसी यामना सांगबा हदीसनी मसीदा उट लैबसिंगना उट की ज़कात पीदबगे सन अमसुंग हमेंग लैबसिंगना सन हमेंग की ज़कात पीदबगे अजाब अमसुंग मदुगी मोंग मतौना चिंगबा ताकपीरी लैबाक असिददि ज़कात वजिब ओइबगी चांग अदु यौना सासन यामना लैबा मी लैते अरबतदि असिगुम मियो यामना लैरम्मे लैपाक असिददि अयामबना सना लुपा अमसुंग मसीग मरी लेने पोचे सिंगत लई मरम अदुना हदीस खरा असिखक सिल्लग यारे खंजे मसीदगी पोट खुदिंगमके ज़कात पीदबगी फल करी ओइगनी हाइबा अदु खंगबा ngमगनी हदीस असिद पल्लिब खुदोंग थिबा अजाब पीगनी हाइरिब असिद कयामत की नोंगमा अदु खक्की मरमदनी नोंगमा अदु चही लिसिंग यांखैगा मानगनी असुक यामना सांख्रब नुमित असि ज़कात पीदबगी अजाब खांगलबगी मतुंगदो अतोप अमल न मतिक चारम लबदी महापुसु जन्नत चटपगी अयाब पीबीगनी करिगुंबा अतोप अमल दसु मतिक चाद्रब अदुगो ज़कात पीदबगी अजाब अदुसु कयामत की नोंगमा अदुदो लोइद्रिब ओइरबदी महापु जहन्नम द अमुक लंगथख्रगनी मफम अदुदा वारु नंग लुगदौरिब अदुदी वाहैना अमसुंग कलमना फोंगदोकपा ngमलोय हदीस असिद कयामत की नुमित अदु चही लिसिंग यांखैगे मानै हाइना पनख्रे हदीस खरद लाकी मदुदी अल्लाह ताला ना हाइब इनब बंदा सिंगी दमक्तदी नुमित अदु फरज नमाज म सोनबगी मतम अदुगुमनो इखंग खंग हौदना हौहन बिखिगनी अदुगा मियोय खरगी मफम दनो मखोयगे अमल सिंग अदुगी मतुंग इनो जहरदगी असर फावगी मतम अदुमुक ओइगनी असुक थूना मतम हौहन खिगनी हाइबगी आर्थदी मखोय अदु कोई सांदुनु नुंगाइना लैगनी कोई बसानबगी अपांबा लैबा मीसिंगना मसी थोइदोकना खंगी मदुदी नुंगाइबगी मतमदि मिकुप खरद लोइसिनखी हौखिबा खंगहौदे हदीस अमदो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गी सनाया थंग अम असुमना ताकपीरी लुपा पैसा अमसुंग असरफी सनागी सिक्का मरोल पैसिल्लिब मिसक अदुगी मसा अदु यामना पाकथोक चाउथोक हल्लब मतुंग द मैद इकलब सना लुपासिंग अदु मागी मथक्ता चाइथोक्तुना थमगनी अमसुंग महागोंदा हाइगनी हौजिक नंगना पैसिल्लंब पुकै लंगैसिंग अदुगी महाव तंगलो हजरत सौवान रजियल्लाहु अन्हु न बयान तौरी मी अदुगी मनाक्त लैरंब सना लुपासिंग अदु मैद इकलगा मागी ममाइदगी मखोंग फावबौ मसा पुंबद नपकनी मसिग मतुंग द महाकपु कोकपीब याई नत्रगा जहन्नम द थमखिब याई मैद इकलगा नपकनी हाइन हदीस असिद पल्लिब असि कुरान ने पाक सुलाकी हदीस खरद महाकी माल अदु लिन ओलहल्लगौ मंगक्सम द यतहनगनी हाइब सुलाकी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हाइबिरम्मे कनागुंबा मबु अल्लाह न माल पीनबिरे अदुगौ महाक न माल अदुगी ज़कात पीद्रबदी माल अदु कयामत की नुमित्त मरु कोकपौ ममित्त अमुब बिंदु अनि नंब लिन ओलहनगनी लिन अदु महाकी मंगक्सम द हुइकंगुम थांगनी अमसुंग महाकी खयात अनिमक लाक्सिल्लग लिन अदुना हाइगनी
ai nangi malni nangi pukaini masi hairab matung do huzur sallallahu alaihi wasallam na Quran e paki ayat ama solaga tahan birame nung sirabe chilinaw sing alim kharna hairi madudi hairi bilin si labani maming na saza a kawi alim kharna hai masigilin asidi mamay na lepkhatlaga mukabala tawbusung ngamme lin adugi ani sub khudam amana maru kokani maramdi mahu yabna kanba lindi mahu kanman badagi makokta matu hawa ngamde lin adugi ahum sub khudam na mamita bindu ani namgani masi sub mahu yabna kanbagi khudamni asigumba makhalge lin asi mapun sisu yamna sangalli Allah Ta'ala na ikoy pumna makbu masidagi kanbibu oisanu Hazrat Abdullah bin Masud radhiyallahu anhu na haibirammi ikoy bu tattana namaz sonaba masung zakat pinaba hukum piri kanagumana zakat pidrabadi mahaki namaz su lawbiroi nung sirabe chilinaw sing namaz lawbiroi haibagi arthadi Allah ki manakta fanglugadaba sawab sing adu fangloi aduga faraz di ada oi khigani atopa hadis amad lagi zakat pidaba mi adu mapung phab musalman natte mahangwanda magi atopa afaba amal sing aduna kanaba piroi haibadi atopa amal sing na zakat pidaba gi azab sing adu ngak pangamloi hadis amad lagi zakat pidrabadi din mapung pharoi Allah Ta'ala na Quran e paki mafang kaya mukta namaz amsung zakat animak punna panbiri aduna nakhoina animak asibu khaidok pa tawganu haibadi namaz solaga zakat pidaba tawganu Huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirammi Allah Ta'ala na inak khunba musalman singi mathakta makhoi gi mal singdigi lairaba singi damakta konaba yaba changda piba si faraz tawrabani ina khunba singna masagi tawfam thokpa faraz zakat sadqa na chingba fazinduna thamba amasung mapung phana pithoktaba asibu natlamdrabade lairaba singna chaba amasung setpa fangdabagi awaba si thengnaram loidabani munna tabiyo Allah Ta'ala na ina khunba singda akan be hisab lawgani aduga faras mapung fana pang thoktaba maramdagi akan ba azab pigani nung sirabe chilinaw sing samna hairabada Allah Ta'ala na amambagi wa khangba maramdagi faras tawriba zakat ke chang asibu karigumba miyamna pura pithok piraba loina nau Niyam chana amasung tattana ada tawrabadi chaba setwa fangdaba mi amata leiram loi haibasi phonglaba wafamni Hazrat Abu Zar radhiyallahu anhu gi hadis ta wafam asi yamna sandokni yawri Fakih Abu Lays Samarkandi rahmatullah alayhi na Tambihul Ghafilin de ibiri hadis adu da atop wahang singaloina na masimasu yawri aina hangi Ya Nabi Allah nahang hukum tawbiri be zakat haibasi karino Huzur sallallahu alaihi wasallam na takpiki Abu Zar amanat dar atopage hak ngak sen ba oidaba mi adugi iman yaudrabani amasung zakat pidaba mi adugi namaz kabul oide Allah Ta'ala ni ina khunba singdaw makhoi gi mal singi zakat lait lairaba sing adugi okadaba changda pibu wajib tawrabani Allah Ta'ala na qiyamat ki numitta makhoi gi mal gi zakat sing adu thigalakani amasung niyam chana zakat piramdaba sing adu azab tawgani hadis asina taklibadi Huzur sallallahu alaihi wasallam gi sana ya thangasi zakat khakki maramdani nung sirabe chilinaw sing mathangi tangkak amadaw zakat ki makhal taruk thoki haibig matang da khangminasi Allah Ta'ala na hai zikriba hadis khara asidaw ai khoi khuding makpu amal tawbungam bagi pangal thauna adu pinabi bo oisano